abana bari registered iga bari delegates abana 1020 na butubwate bakambiti maiga twachagete event yeito tare 7 yarengeri tukuria Jumapili goro na butwate gotabanga turagendera ase wiki ngima asoko bagaiga buna barandi baito barege na barabwa asokwegeria abana aba bana butwate gotabanga yasawo ito aberumu yana oberumu igenu asokurinda abana abasumwa kumugima na ende twabaire tukubaumira igonga abaraino bonsi no bare na barandi baito abutubwate barabageni ase ngincho kwegeria abana baita ase wiki igona batokwaria ni abantu baito bonsi ase ngincho kwegeroko na megerie buna twanya gotogo tebigwa ni gagendreta ase station cheito iga twate district kianda kirenge yetu tubwate o mwakoyo ni goke gotebanga tenena bokongu elinde wagache obogima bwao igona batora soko basegeta batenene bokongu ndimbaro na bakwagacha obogima bwabo keroyo mobo bono na batotaba bwati bonse a Pathfinder bonse kurwasi kanisa Jones che station ya Nyamira ase sababu ya mogo seyende lakini na bato iwete tole meire na bali totali na borobwo okoba barenge ko bana intwe nkoba barenga bose ni wana borobwo kubwata kana no kwegeria tobwate asenga kiye igo bali bare mete nabo toroche ngambale merwe mono konyorogo seni wabande babwate twali gosororanga dikiaro tali romorobeli bwo moelio onye yeso tago charero mogoroba ntokoro yonde na ndo mwako kubwatia igo nabo to kanete bali gane birengereri byabo asenge njomorobeli ndo kubwatia so mwako go chabuno manana go twanchera na bonsi abara Adventista tali lyoka sake mirayoka na batoko bali bali gani abana ba mirobeli ene mengege ndata se wiki ene mengere igo na bali ba misete na batokanetie twale li yande lyo kwaligania abana babo so mwako gocha na borobo begeliwe una tokobeka twabekira abana bensemo aso kwegera ne taliya liro liri tangani babere bagocha singinjo kwegera na ende twaro liro gukina ase kyombeke monokobwa na batotagete kwaligania abarayi baito buno mugabano ito Nyamira nabo igabarayi baito abachumbe barayi baito mugumenere bonsi nabo twariko barigani nonya naba MCA elinde batutarire ikiagera abana barabunko igubare buya ekera barayi bagocha kobarora na monokobwa nonya ni kanisa ya ito ya Seventh Day Adventist Church ase field yetu ya Nyamira West kwa niaba yo murayo ito monene Pastor Daktari Nyakundi nabo igona barabunto manyete ngango tutarira bari nonya no murayo ito monene asebyo ekyombege kyabana Pastor Mayo nere bo igona botware gusabanga emambina erengo tutarirari ekiagerekera abarayi aba bagocha na abana nkomanya barenga na barabwo mbarendire nande mbayikirange teknolojia yairira abana abange nekera yairira abana abange gokonyora batebererete chisimi chi TV no batebererete mono ase gotware ntira amaegeri aya maya buna abarayi be station ya Nyamira elinde twegeria abana chimbwa chingiya elinde bandanya areko bakomenya asobosera na kubwa mono aso wesoka besokire ebinte bingao bachire bogeka okonyora abana abange bachire bakomina chitukia tori komanya omoiseke no momura ase igona kiekogera twabaretira iga tobegerie elinde banyako bagotwara chimbwa chingiya na wesoka buya buna maegeri egi Advent